Finally, etia moi boha jaga pongchi kena ase de. Moi laga point etu ase. Etu lal dikhi ase. Etu bandi kena ase de. Moi laga point etu de. Olop olop morning hoi ase. Back kuri ase. Ekta bi mara nai aji toh. Back kuribo. Morning te nolai pela toh sam te. Sam te ulai pela toh jua khan na. Etu chutu nodi ekta thake de. Etu nodi khan sai kena. Etu khan bishi thake de, etu khan. Yeah. Maila taki khan dikhi wala, au khu khan na. Chokri rati te ghas opor te guti khai na thaka para. Moi tu flying squirrel marise koina iman bisari ase, pa nai toh. Etu ase bola toh. Acha, moi nahi paise toh etu. Phosri khabole. Etu thik, etu hat te lagisile toh, kopal ghas opor para gera toh. Maisha. Ghas kati kena, sup, girai kena ase. Etu rati te toh aro yate toh etu flying squirrel na, etu khan bishi ase. Etu sabi tai khan para khana khan toh etu khai khai na gira khan toh. Ghas opor te na, nadikhi. Bishi opor te na. Etu sabi na. Enika ase ghas te. Chalo, mas jai ase de. Etia toh mas maribole jai ase. Mas maribo, aji toh group bhag kuri ase. Moikhan charjun machine maribo, duijun bomb maribo. Aha ha ha hoi, morom lage na kuri na, moikhan 12 baji, 1 baji te jabo. Shuru karna abhi. Chalo, chalo. Chalo, etia war khelibole jai ase de. Mai dong, mai dong. Ngau de ga. Mara manu toh age te, net dhura khan toh piche te, mari mari na ephale pongchi jabo. Toh etu toh mas kina dhuribo? Sabi, ephale mari rakhi dibo. Net dhura toh ephale. Dikhibole bi nohoi toh. Kam nai toh. Aji toh kiman ami la viewers khan aro ami la family members khan, apni khan laga opor te bhal nisna bi, bia nisna bi ekta kotha ponchai dibole mon ase. Etu moi para ghuri kena aha toh parise koile toh, nohole toh opor wala para time dia nai koile toh manu la life toh ama khan para bi bachabo paribo koi kena moi la experience etu aji moi apni khan ke share kuribole mon. Kile moi dukh kura opor te. Aru porsu din laga video ekta te moi video dhali kena ase na. Etu sathi ekta tai pressure thakise, tai stroke hoise koala toh. Jungle te ahibi koi kena mata moi la friend, tai pressure stroke hoise toh. Etu la opor te moi tai laga life bachai dia, tai la life bachai dia la opor te moi la experience aro opor wala para time nadia para tai ke moi bachabole parise koi kena moi dangor biswas ekta rakhi di ase. Aro moi logote manu bishi thakise, tai khan para bi bishi koi ase, aji toh apni thaka para tai ke bachabole pari ase. Nohole kunba khan toh bhoi hoi kena eni saise koile toh tai toh aji jai jabole thaka ase. Enika bi moi logote ja khan para bi enika bhabna. Kile moi bi achanak para, moi bi jana la nohoi kena, etu sathi laga, etu tai la pressure stroke hoi ja laga, tai laga life bachai dia, etu upor te moi olop kobole mon. Moi laga sapna, eneka shikari jabole time te moi family khan ke bi moi koi kena rakhi dise. Minister Sir Paiwang aro Sir Imna Along, etu duita ke, etu ama la bosti side te tai duijun ke pukhi kena, bosti manu, bishi manu pra etu duita ke, etu ama khan etu log drum pukha nisna, etu bamboo khan aro ki khan bandi kena, etu duita age te Sir Paiwang, etu pasor te next te Sir Imna Along, eneka pukhi kena jai kena dikhise. Etu ki nimite eneka sapna dikhise koi kena moi ghor family khan ke eneka koise. Aro etu Sir Paiwang laga ma baba toh recently hi murise. Aro eneka pukhi kena eneka dikhise. Aro Sir Paiwang toh moi logote eman bhal para kotha kuri kena eneka dikhise koi kena eman serious bi lua nai. Toh ena kurina sadi pra etia moi ke invite kura. Etia apni khan ke koi kena aha laga etu sadi. Tai etu pressure stroke hua laga. Kobole bi thaka nai. Hoile bi moi laga testimony ekta hobo. Tai la life bachai dia la opor te hobo. Aro moi bi Ishwar ke bishi pratna kurise. Toh etu sadi pra tai khan la jungle te etu Wangla laga etu nodi phale hunting fishing ahibi. Eneka mata pra moi etu brother Wangkhat ayu la baba, tai ke moi mati kena, tai ke moi request kuri kena, eneka sadi pra etu mas aro fishing hunting te mati ase. Bomb khan bi loi kena ahibi. Eneka koi ase. Etu pra moi duijun jabo. Tui rati nisna homabole. Ena hoina moi jun eneka ja ase. To Monday morning moi video khan bi upload kurina ase tu na. Monday morning te ama khan etu kheti te pongsi, ama khan khora wala kheti te pongsi. Hoina ama khan pratna khan kurise. Etia to pratna kuri loi kena etia to moi koise, Sam te shikari jabo koile to mas tu ama khan jabole time te ghor te back kuri din te hi ama khan bomb khan bi aro mas khan bi eneka thuribo to. Eneka koise. To tai khan koise mas first thuribo. Ena koina ama khan bomb maribole jaise. To bomb maribole ja to. Etu thik spot jaga etu ase, tai gira jaga. Etu jaga te gira ase tai. To bosti te morning te etu brother Wangkhat moi jun tu morning 5 baji para ulai kena etu Wangla te pongchi kena etu brother la ghor te bhat khan tu apni la ghor te khabo de koi kena morning la bhat tu etu para khai kena ula ase. Aji tu pressure la dawai kuch ase, moi tu pressure ase de, eneka koi thakise. To etia tu tai pressure la dawai khaise na kha nai tu najane. To ahise. To bomb khan marse, eman enjoy kurise ama khan. Bishi enjoy kurise ama khan. To etia tu niche phale marise. To tai tu pani te tu moi nughusi to. Thanda hole te tai ki allergic olai eneka koise. To moi koise, moi allergic tu moi ki bi olai. Ena koise. To tai ki te allergic hua tu bishi biya ase de. Ena kobar to apni tu allergic laga dawai tu khabi na, moi tai ki ena koise. Thamli koina moi video loi thaka to tai ke. To tai tu moi ghusibo de, ghusibo de koina pani bhitor te duibar ghusa ase tai. Ena hoina ama khan ahi niche phale hi jabo de, pani letera ase koina niche phale ja. Etu jaga thik ase tai gira jaga tu. Etu jaga te. To yate para nami kena, nami nami kena etu tu moi duijun tu last jaga te pongise. Tai tu thanda hoise, thanda hoise koina etu jaga te. Dusa khan te jai kena etu niche pongchi jaise. To moi jun ekla bachi yate. To baja tu tai yate para tu first time moi ke shuru kura tu pokka hoi jaise tai tu. Ekdam muk aro face khan pura pokka hoi jaise. To tai tu ki hoise, moi tu ena koise. To moi tu eman serious lua nai. Ena face khan pokka hoi pra, "Apni tu face bishi pokka hoise to, muk bi bishi pokka hoi ase to. Ki hoise apni to? Khun na birai to?" Ena koise. Rasta na dikhi ena koise tai. First time moi ke rasta na dikhi. Rasta te pura bright hoi jaise. Rasta na dikhi koina tai tu buhi jaise. Rasta na dikhi, rasta na dikhi koina tai tu buhi jaise. Etu pasor te tai aro moi aro koise, tai etu ulti olai ase. Koa pra ulti kuribi, ulti kuribi ena koise. To aro tai hat pra etu ulti kuri koina hat, etu muk te hat khosai kena tai etu ulti kuri ase. Etu ulti nolai. Etu pasor te etu ulti kuri kuri na aro paikhana olai ase. Aro ena koise tai. Ulti kuri na aro paikhana bi olai ase ena koise. Etu pasor te aro tai aro moi ke ena koise aro, "Saas khata hoi ase," ena koise de. "Saas khata hoi ase," ena koise. Ena hoi na tai uthise. Ena uthi uthi thaki na tai girise ro. Mati te pongchile nahobo la. To gira pra moi pat dhurise tai ke ro. Pat dhurise. Dhuri kena to tai to saas to khotom. Tai to saas to pura khotom hoi jaise. Lamba hoi jaise yate. Eneka bhari. Etu pra moi hat to aman etu football khila time te kitiaba etu khan ke lagile to ama khan eneka jump kuribole din hoi. Ena hoina moi to etu niche te thaka tu sathi khan ke mati ase. "Ei, ei, ei," koina mati ase. Eneka mati ase, tai khan tu thamli niki, mas bishi thaka pra mati ase niki, ena bhabna kuri ase koise. Etu jaga te hobo, mati te pongchibole dia nai. Etu jaga hobo, tai gira jaga. Etu jaga te tai ki khan rakhi na tai chapal khan ki juta khan yate rakhi dise. Ena hoina tai gira tu etu jaga te gira ase. Niche te moi para ekdam hala kuri na, "Aibi, aibi," matise, iman hala kurise, tai khan toh moi thamli kurise. Eneka mas bishi thaka para tai khan toh eneka bhabna kura ase koise. Tai toh mas thaka para hala kuri ase koina. Hoile bi, eni bi tai khan bi janibo lage. Olop solop hala kura nohobo moi. Aru moi toh tai laga etu chest, tai laga chest etu jaga te, etu duita hath bi hold kuri kena ekdam helai ase. Hoile bi bhari, mostu ase tai na. Tai toh mostu ase toh. Toh moi toh helai helai na ekdam helai ase. 10 minute nisina toh moi helai ase de. Toh tai toh saas toh pura saas toh khotom. Etia toh lamba, mane etia toh pura norom hoi jai kena toh, ekdam norom hoi jai kena toh, tai toh etia toh manu la kotha bi huna nai koise. Moi ki kuri ase toh jana nai koise tai toh. Ena hoina toh helai, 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 helai na. Last toh 10 minutes na tai ke eneka helai, helai na jam kurina helai, helai dia paise tai toh. Koina aro chinta hoise tai toh. Aro chinta hoise. Ena hoina, "Bro, bro," moi matise. "Oi, oi, kinaka ase, kinaka ase?" koise. "Olop thik hoise, olop thik hoise." Tai toh ena koise. Etu pasor te etu chokra toh, moi la osor te etu chokra pongsi. Chokra pongsa toh aro tai toh serious loa nai. Tai toh ki hoise na koina tai bi buhi kena olop hasa nisina olop buhi kena tai bi kiba hoi jaise koise. Bhabna na pongcha hoi jaise koise. Aro tai khan toh moi dukh pa aro moi etu kiba hoi ja toh najani kena tai khan toh eneka thakise koise. Toh Isor ke bishi hudise moi. Sapna hi lagise koi kena. Toh bhabna kurise etu. Asol toh etu eneka sikari ja toh Sir Imna Along aro Sir Paibang tai jun ke pukhi kena pa toh moi bhabna kurise etu toh janwar khan ki hoile toh mari kena etu pukhi kena jabole karne sapna toh eneka paise naki bhabna kura toh moi la sapna toh moi ki lagise. Mane etu moi sati ke pukhi bole karne eneka dikhise. Ena hoina aman toh etu mas bom khan bi namaribi. Aibi, aman jai jabo, jai jabo koina. Tai ke massage kura, ki ki kura, tai toh poka hua toh tai toh naharai. Pura poka tai toh. Etia toh khun toh matha toh uthai nothe. Massage bishi kurise tai ke. Ena chest khan ke bishi uthai jai. Ena hoina aman jai jabo na, aman jai jai. Jai na kheti ghor te pongsi. Kheti ghor te pongsi kena moi Vicks aro Nourot khan loi ja ase toh. Ena hoina jai kena etu moi tai ke theng jaga aro etu matha pura massage kurise. Massage kuri kuri na etia face toh olop lal ahise toh. Toh aman bhabna kurise tai ke jabole dibo. Ekjon chokra toh tai ke pongchabole dibo, koina. Aman toh aram nai. Etu rati toh sikari jaile bi ki kurile bi olop bi moi la suku te etu ahi thake toh. Aji toh ki hobole thaka na hoina na. Eneka ketiaba eneka log pai. Etu para moi la bhabna hisab te kunba khan apni laga etu bishi manu etu pressure stroke hoina giri kena manu murise. Mati te pongchile toh kina hoile bi paralyze hobo, nohole toh mati te pongchile toh muri toh pressure stroke hua karne na. Etu para moi la experience hisab te jodi mati te gerabole dia nai koile toh pressure stroke hoise koile toh moi la bhabna hisab te toh moi para hela dia nisina etu chest duita na, etu chest duita hath para hold kurina na, football khila time nisina etu chest jaga te saas lobole di kena na, eneka ekdam jor para helai dile toh moi hisab te toh aru chinta hobo naki koi kena etu moi biswas ekta hoa para apni khan moi la viewers khan aru moi la family members khan ke apni khan ke moi share kuri di ase. By chance kunba khan najane kena mon chutu nohoi kena ena girise koile mati te pongchibole nadi kena moi para helai dia nisina aru ekbar helai sabi koi kena moi etu apni khan opor te share kuribo mon ase. Kile ki jane opor wala laga kam bi hobo pare. Aman toh bishi bhabna kurise aji toh eneka pukhi kena eneka tai para invite kurise aru yate nodi te eneka hoi kena pressure stroke hoina na giri kena ki ki hoi kena eneka loi jabo naki koi kena aman khan bishi mon dukh aru pongchi kena aman bishi pratna kurise kheti ghor te. Ena hoina toh aman toh etu pasor te toh chiria ki ki hoile bi eku log nokore. Log mas hoile bi ki hoile bi eni ki kobo ekta luck bhal nohoa nisina na. Eneka aru moi bi alchi alchi hoile bi yate ahise ahise. Chutu mutu hoile bi mas khan hoile bi solop hoile bi loi kena jabo koi kena. Etu eneka berai thaka la ase hoile bi aji program kurise kurise aji toh kina hoile bi jai jabo aji toh. Aji toh norokhibo, aji toh jai jabo hoile bi moi apni khan ke share kuribo mon hoa toh tai la life toh eneka bacha toh opor wala la hath te bi hobo pare, opor wala la kam bi hobo pare hoile bi ki jane moi para eneka helai dia para tai dubara aru bi dui bar karne aru jonam kura na aru dui bar nimite tai saas loi kena aru aha toh. To tai saas toh jai ja pasor te eneka saas toh aru loi kena aha ase ekdam pusna olai olai kena tai toh aru eneka moi para mati mati na bro bro ekdam bro bro mata toh etu jaga na, etu jaga te, etu jaga te sabi. Kali bishi etu jaga te hath duita hold kuri kena, etu duita hold kuri kena, ekdam eneka helai. Etu para ki kobo, etu berai berai kena apni khan logote eneka kotha kura ase. Etu para jaga tu kopal bishi bia aru bishi mon dukh. Rati te aman Rati te moi jungle te boha time te bi, chua khan morabole boha time te bi, moi la dimag te etu hi ahi thake. Etu pra, etu moi la dimag pra etu hatai nahate. Mane etu jai najai. Etu pra chua kali pra hi jai jabole mon. Hoile bi tai khan thik nohobo. Iman dur te aha tu tai khan bi khushi napabo. Ena hoina ama khan tu aro etu brother ke bi koise, "Apni sabi de, apni la gao kineka ase, apni la gao thik nohole ama khan jai jabo na," koa ase. Hoile bi tai pra tu olop thik koise, olop thik koise koi na. Etia tak tai tu bhal hoi jaise. Etia tu smart, smart nisina kobi, etia tu smart ase, jira khan manu bi tai berai ase. Etu pra aji tu moi pra jani kena aha, moi pra eneka kura pra bi hobo pare koi kena apni khan ke share kuribole karne moi bishi lamba kotha kuri dise. Etu pra by chance etu apni khan eneka apni la baba ma khan kon hoile bi aji manu tu pressure stroke kurina girise, eneka murise, paralyze hoi jaise, eneka khan bishi hune. Etu pra by chance apni khan osor te ma baba khan na girise, saas lobo para nai, etu mati te pungchibole nadibi. Mati te chuti tu pressure stroke hoi hoa khan tu by chance apni khan mati te pak kuri dise koile tu etu blood tu phati jai to, phati jaise koile khotom ase, manu la life bi khotom ase. Etu pra apni khan parise koile tu moi la hisab te tu etia moi kura nisina chuti tai khan eneka stroke hua time te apni khan etu uthai kena eneka helabi koi kena moi hisab te eneka apni khan ke koi di ase. Aro etu back side phale na etu hawa pump khan nisina di kena na eneka type te aro ephale eneka na eneka type eneka kuribi. Tai jinda hua pasot te na ena kuri dibi de koi kena jana laga aro chua kale moi mon tu kuri kena etu sadi ke moi eneka tai ke eneka kuri dia laga apni khan opor te moi share kuribole aro mon tu etu share kuri dibo koi na moi aji tu eneka aha ase. To chalo, para tak etu tu dusra manu khan bi jani thakibole karne share kuri dibi na. To aji tu etu moi la camera tu ghor te rakhi dise de. Etu aji tu misamsi phone loi kena aha pra, etu battery hisab te etu phone loi kena aha pra, network bi nai, eko nai etu nodi te. Porson din Monday din pra he, Monday morning pra he, ghor manu la phone nai, sadi khan la phone nai, eko message nai, eko WhatsApp te nai. Pura ini video khan lobole karne moi eneka aha nisina hoise. Etu pra iman dur aha tu video khan nabanai le bi bhal nai, etu pra video khan tu eneka bana laga ase. Mas tu etu ase de. Aji din laga. Iman. Mas tu thik dhurise ro. Okay. Iman ase. Etu khan tu battery tu utha khan bi ase. Bomb para mara khan bi ase. Maisa. Apni logote bi kotha kobo para nai de. Mon tu ulai jaise. Kokoi mujun tu. Tai khan piche te ahi ase. Thamli nai back. Sa to. Etu busna dikhi jai. Kotha bi kuribole mon nai. Bonduk duita duita. Tai ke duita, moi ke duita. Saman aro etu ama khan ki ki mora laga bag phota. Tai la bag phota. Bhari hua to. Bhari hoile bi tuk hoile bi. Kha loa or pukha pra. Oh, mon te kita pongchibo na hoi na. Oi. Ekdam up te uthi ase de moi jun. Kya ase dia? Olop ita to nisina rasta. Cha den to amar group te cha to. Ita to moi jun ekla ke khetai dise, chabi koi na. Ita town te jabole ase to, rati hobo ita 3 baji hoise. 3 baji, 4 baji, 5 baji te bosti pongchibo. Aru yate pra moi jun la bike loi kena pongchi jabo. Time, time, epi jabo. One part kora tu nai niki na? Finally. Rasta tu ulaise to. Video khan bishi lamba hobo. Aji karne yate khotom kuri dibo. Aro next aro ahibo kile bishi dukh pai ase to. Pani khabole mon jai kena. Pisap tak bi khabole mon jai ase. 2 ghonta up te uthi kena koa nodi ekta bi nai. Bosti na pongcha tak. Tate kotha korile bi bishi dukh pai ase. Bye bye.